sort a fait de moi le symposiarque de notre banquet. Il m'incombe de définir le sujet sur lequel discourir, chacun son tour, de gauche à droite. Puisque le présent échappe à notre contrôle, puisque les dieux ont décidé de nous mettre à l'épreuve d'une crise extraordinaire, proposons-leur nos visions du futur, qu'ils puissent ainsi choisir celle de nos éloges qui leur conviendra le mieux. Mes amis, parlons de l'avenir. Honorons comme il se doit le dieu Chronos. Soyez assurés de son écoute. Notre noble intention lui a été adressée par le sacrifice en son honneur du Tragos que nous venons de savourer. Mais mes enfants, je demande à cet Étaïr qui nous a si habilement servi et divertis, je lui demande d'aller user de ses talents pour elle-même ou pour les femmes de la maison, au gynécée. Ainsi, nos éloges ne seront pas distraits par sa futile présence. Ce n'est pas non plus ce vin coupé à l'eau qui nous échauffera les esprits. Passons à présent aux libations de vin non dilué. Chronos et Dionysos nous en seront éternellement reconnaissants. Nos discours n'en seront que plus joyeux et captivants. Soit, dérogeons à la règle, buvons abondamment et discutons savamment. Nos parties de cotable n'en seront que plus prenantes. Le muscat de Samos adhérera ainsi mieux au fond de la coupe, pareil à nos phallos au-dedans de sa croupe. C'est ainsi que s'ouvre mon éloge à Chronos. Le temps a fait de nous des hommes puissants et bons, les sages garants de l'équilibre sociétal, ceux dont la clairvoyance doit éclairer les lumières au bord du chemin de tous les malheureux de ce monde. Les dieux nous ont offert tous les pouvoirs et les moyens d'en jouir pleinement. Ils nous ont épargné les souffrances de nos semblables et même les quelques fléaux actuels n'auront eu d'impact sur cette assemblée. Puisqu'il en est ainsi, l'avenir témoignera sa fidélité. Son amour profond pour le passé, il sera à l'image de l'harmonie virile, joyeuse et festive du temps présent. Buvons, jouons et jouissons des bienfaits de la vie, mes amis, de la sève qui gonfle mes petits grains de raisin et qui est le souffle de la vie même, puisque Chronos, en sa grande sagesse, nous le commande. Le présent me joue un drôle de tour, je ne cesse d'enquêter. Chronos exige de moi que je diffère mon éloge, je respecte sa volonté. Mon discours à venir n'en sera que meilleur. Soit, je prends son tour. Je pense, pour ma part, que Chronos nous impose ce présent chaotique afin de nous inviter à penser à un avenir différent, fort des enseignements du passé. Car, mes amis, sachez-le, plus rien ne sera comme avant. Il appartient aux hommes de cette tablée d'incarner le changement profond tant attendu par nos créateurs. Par nos créatures. Mes amis, voyez comme ces petites gens nous observent, attendent de nous monts et merveilles, ne les décevons pas, contons-leur de belles histoires. Laissons-les miroiter un avenir radieux, offrons-leur un peu de nos restes, un peu de nos vies flamboyantes, qu'ils puissent eux aussi festoyer, se rêver une meilleure existence. Ils nous en seront éternellement redevables. La paix régnera et ils comprendront ainsi pourquoi seuls des hommes tels que nous sont autorisés à s'attabler avec les dieux. Ces derniers apprécieront, j'en suis convaincu, à sa juste valeur, une telle preuve d'humanité. Je crois que Dionysos, dans toute son espièglerie, a décidé de perturber ma conversation intime avec Chronos. Aussi, aucun avenir ne s'impose présentement à mon esprit. Un peu comme si Le
lui. Mais je ne reconnais pas les symptômes. Mes esclaves l'ont vigoureusement toiletté avant notre banquet. Votre Chronos vient de s'exprimer très clairement. Il serait heureux que vous écoutiez son message. Comment ose-t-elle? Que fait-elle encore ici? L'hybris dont vous faites preuve semble ne pas être au goût de vos dieux. Le repas servi à leur divine tablée, où vous avez cru bon vous inviter, a achevé de pourrir vos viscères. C'est une empoisonneuse, une sorcière disciple de Médée la sanguinaire. À moi, mes esclaves! À toi, les esclaves, les métèques et les femmes. À nous les exclus, toutes les fautes, les famines et les drames. Comme il est aisé de faire de moi votre empoisonneuse. De ne pas voir dans ce hoquet fatal le nectar pourri issu de la terre sacrifiée à toujours plus de productivité. Si vous vous étranglez, c'est avant tout par votre propre main souillée. Si vous mourrez, c'est à force d'avoir trop voulu presser le grain. Un jus amer a fini par couler dans votre vin assassin. Voilà donc le meilleur des futurs à vos yeux. Thanatos pour nous et à vous la tyrannie. Nous autres sommes les enfants au dos courbé, nés dans l'incertitude, la peur et la colère. Que sera l'avenir ? Je n'en sais fichtre rien. Je n'aurai pas votre orgueil à vouloir de chaque être contrôler le destin, pas votre outrecuidance à en appeler vainement aux mythes et à la magie. Aussi, la première ligne qu'en liberté nous écrirons sera que chacun doit se mettre au service des besoins premiers et vitaux d'autrui, de la terre et de l'air. La suite ne sera qu'expérimentation et adaptation. Voilà tout. La fatalité. Nous voulons juste apprendre, par l'action, faire et devenir ensemble. Vos longs discours ne m'ont pas laissé assez de place pour évoquer, comme toujours. Qu'importe, ce n'est plus le lieu. Tout va changer. Et si votre Thanatos vous accorde le répit, vous trouverez vous aussi une chaise autour de notre immense tablée. Elle se pense l'égale d'un dieu. Bien sûr, pas vous. Écoutez, sur la place, la fête se prépare. Les divinités installent elles-mêmes les tréteaux. J'y cours. Nous avons tant à partager, à vivre et à inventer.